Аиԥылара аартуа ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа иҳәеит, Сербская Республикеи Аԥсни рыбжьара аусеицуразы иалоу хышахырхарҭақәа шырацәоу. Аԥсныҟа шәаара ари раԥхьатәи шьаҿоуп, агәыӷра ыҟоуп аекономика аганахьала аусеицуразы мҩақәак шалххо азыҳәа, азгәеиҭеит ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада. Асасцәа ракәзар ирҳәеит Аԥсны шыргәаԥхаз, аҭыԥ ԥшӡарақәеи асасдкылареи шыхнахыз атәы. Ҳаҩҳәынҭқаррак знысыз амҩа мариам, ҳҭоурыхгьы еиԥшуп, аԥхьаҟагьы ҳаусеицуразы ҳахырхарҭақәа ылаҳхыроуп ҳәа азгәалҭеит Сербская Республика ахәаахәҭреи атуризми рзы аминистр лхаҭыԥуаҩ. Лара иеизаз ирзеиҭалҳәеит атуризм аганахьала Сербская Республика иҟоу алшарақәа атәы. Сербская Республика ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада ихаҭыԥуаҩ иҳәеит, рҳәынҭқарраҿы еиҳа аҿиара змоу ақыҭанхамҩа шакәу, аха иҟоуп егьырҭ ахырхарҭақәагьы. Ари аделегациа Аԥсныҟа аара бзоурахеит, 2013 шықәса рзы ҩ-республикак рхәаахәҭра аглыхратә палатақәа ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра. Уажәы дара арахь раара аибадырратә ҟазшьа амазар, ҳаԥхьаҟа аусеицуразы аимадарақәа ҟалоит. Иаҳҭахуп еиуеиԥшым асекторқәа рылацәажәара, урҭ рхықәкы аарҭбаара. Иахьа иаҳҭоу аделегациа иӡырргон еиуеиԥшым асекторқәа, уахь иаҵанакуеит атуризм, ақыҭанхамҩа, еиуеиԥшым егьырҭ асекторқәа. Иаҳдырбоит дара иахьа изҳаз. Аиԥылараҿы убасгьы ҳаусеицуразы ргәаанагарақәа еибырҳәеит. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.